Om Swastiastu. Malarapan antuk kawicaksanan dané samudananing jagat Bali lan nayaka praja ring wewidangan pamréntahan Bali, ngeninin indik ngasriang tur ngajegang basa, sastra, lan aksara Bali. Antuk punika, ngiring sareng sami sikiang kayuné nglaksanayang pawangunan sané kadasarin antuk manah Nangun Sat Kerthi Loka Bali. Majalaran antuk polah wewangunan, buana marencana mangda manggih Bali Aab Anyar, utawi pola pembangunan semesta berencana menuju Bali era baru. Inggih, Ida Dané pamiarsa sareng sami, malarapan antuk video ajahné puniki, titiang pacang nyobiahang indik Sekar Alit. Tetujon mlajahin Sekar Alit inggih punika mangda prasida ngwacén wacana pupuh. Lantur prasida nlatarang pada lingsa Sekar Alit. Taler mangda prasida nembangang lan ngicénin tur nguningin tetuek pupuhé punika. Pada lingsa inggih punika uger-uger sané ngiket ring Sekar Alit, minakadi guru wilangan inggih punika uger-uger wanda sajeroning acarik. Kaping kalih, guru dingdong inggih punika uger-uger wangun suara ring panguntat kruna sajeroning acarik. Kaping tiga, guru gatra inggih punika uger-uger katacarik sajeroning apada. Lian punika, wénten patpat paindikan sané keni katureksa sajeroning ngwacén Sekar Alit. Kaping pertama, onék-onékan, inggih punika kapatutan wacén. Kaping kalih, reng suara, suara sané jagi nuntut kayun. Kaping tiga, guru dingdong, kapatutan suara panguntat acarik. Raris, panguntat raras utawi mimik semita agem. Inggih, Ida Dané sareng sami. Ring Sekar Alit wénten 10 pupuh. Kaping pertama, pupuh sinom. Kaping kalih, pupuh Semarandana. Kaping tiga, pupuh mijil. Kaping empat, pupuh Mas Kumambang. Kaping lima, pupuh Pangkur. Kaping enem, pupuh Ujung. Kaping pitu, pupuh Ginada. Kaping 8, pupuh Ginanti. Kaping 9, pupuh Durma. Kaping 10, pupuh Dangdang Gula. Inggih, sané mangkin titiang jagi ngicénin imba ngwacén lan negesin silih sinunggil Sekar Alit. Inggih punika pupuh Ginada. Sastra agama budaya Inggih, pidaging nawegang atur titiang ring para pamireng. Ucapang dahat mautama pisan sastra agama lan budayané. Nangun Sat Kerthi ring Bali. Sané kanggén piranti jalaran ngwangun kasukertan jagat Baliné. Ngastiti jagat rasa swarganing jagat ring Bali. Ya. Bali Déwata kaluhung. Wala Bali punika pinaka pulo déwata sané sampun kaloktah ka dura negara. Nindin basa aksara. Ngiring sareng sami mangda setata nindihin basa lan aksara Baliné puniki. Ajeg Bali manggih trepti lan sukerta. Inggih antuk punika pastika basa Baliné setata ajeg tur sida nemu katreptian lan kasukertan. Inggih, wantah asapunika pidaging video ajahané puniki, minabang wénten kakirangan antuk atur matur titiang, titiang ten lali nglungsur geng rena sinampura. Antuk punika titiang sineb parama santi. Om Santi, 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 Om.